Eh, kakak dimarah-marahinyo samo Adang itu, ah. Ado bangih-bangihnyo. Iyo, kakak duduak-duduak samo abang itu, ah, samo anak Nimar tu, ah. Masa iyo kakak diberang-beranginyo? Bialah salasai dulu. Sikolah kakak deh. Deh, ma amak den ko ah. Den cari amak den kan mintak pitih ke ah. Ado nampak den mah. Ah, tu si Buyuang ah. Yuang, manga siko? Duduk-duduk aja. Ma amaknyo? Amak tacaliak situ dah. Tacaliak amak sinan? Ah, manga dah. Ado cari amak lu ah. Ado paralu. Eh, lapeh sasak dek, nampak sakik sangaik paruik tu, raso lapeh sasak dek. Mak! Mak! Sialah mamakak, apo dang namonyo mamakak yo? Tu sarang sakik paruik ke ya? Ado namo. Tunggulah den kalua lu. Ado namo eh, eboh yo, apo namo eh? Ado mintak pitih mah, den nyo pai ka lapau. Tu ado pitih namo. Ado paralu, manga mak tahu nan eh. Indak ka manggata-gata lo ang, kimbau ndak, kilim mudiak, lim mudiak, yo, jadi preman lo. Indak, manga ado manggata namo eh. Mintak pitih nyo, ado paralu. Pai kini yo ang nak eh? Yo, den ka pai kini. Mati, indak nitih lo. Tunggu lo, ado ambiak pitih den. Capek lah, tu kusai baru tu. Tasasak bana, tu awak ko, dok, bujang gagah, tasasak. Capek lah, ka lapau yo. Ha. Ni lamo nak? Ndak, ndak, tapi santai yo. Den paralu ang beko, tolongan den. Tunggu, tunggu lu. Lai ado nampak dang adiak ang situ tadi. Nyo manunggu den sinan tu mah. Lai, lai. Den pai lu mah. Oh, Ni. Yo. Buek aia ciek, Ni. Banyak es, Ni, Ni. Jadi. Numpang nak, Ni, Ni. Jadi. Nunggu abang siko. Dari ma tadi ko? Dari rumah, Ni. Ka pai ka ma? Ndak, awak nunggu kawan siko, ah. Duduk-duduk siko nyo. Oh. Janjian, janjian jo kawan siko. Iyo, Ni, Ni ka tahu se awak janjian jo urang. Awak janjian jo abang, wak. Oh, urang ma tu? Adolah, anak uni sinan tu, ah. Eh, lamo. Eh, tu ayang Beb, ah. Ayang Beb duduak surang siko. Eh, baa lamo bana. Ampia lamo nunggu. Alah, lah ampia bilo iye, ha, lamo bana. Oh, iko nan batunggu kiro eh. Iyo, Ni. Oh, iko kan anak si Mar ko. Eh, tahu, Ni. Baa indak ka tahu Ni pulo. Oh, anak si Mar, si Mar judes sangaik tu mah, muncuang mancagabiah aja tu nyo. Eh, baa Ni ko. Malu lah den ni, baburuak tu. Iyo, memang nyo judes, memang nyo cipeh muncuang ai, tantu iyo. Selok tu amak den nah. Iyo, nyo elok. Jadi nan ngana Uni tu ndak? Indak lah, baa doh. Biasonyo tu urang gaek itu. Cuman nan ngana bukan masuak doh ka ati ko. Ati aden tu abang. Sabana eh tu. Tu baa lai. Ndak picayo abang tu, ndak balas lah ado adek ko. Yo, kalau kayak gitu, kata dia, ayo picayo eh sudah tu nyo. Abang ko lai. Amak, abang. Ado mau. Amak sangaik sayo kalau soal abang ko. Sia lah samo si Dinda tu laki tu. Tu, sia tu, nak si Mar lo kiro eh. Manga nak si Mar baduo samo kanak-kanak bak den tu. Deh, cewek eh kiro eh mah. Ih, palok-palok mesra-mesra lah. Deh, gata nak baulek eh leh. Pagata kati den badan lah. Eh, den kaduan kabak namo eh kanyo. Hah? Sasanda bagai, ya. Deh, ndak level gai samo nak si Mar tu, deh. Beda kasta jo kami. Eh, sabuik kabak dia nyo. Hah, anak den ko. Kama ko? Tadi lapau tadi. Eh, kama ko namo ko? Awak gadih, ninjangak ko jam bara ari di kau ko. Awak gadih lalala. Cuma berang le, Bak. Tangah kecek anu, tadi dah, Bak, nak, dah nampak si Dinda tadi dah, Bak. Oh, lah, nah, cewek dah sebelah tadi, ya. Nampak dah den tadi, kanak-kanak Bak tadi. Samo nak si Mar tu ah, cewek. Deh, di sia kecek kau tadi jo anak si Mar? Iyo. Si Mar nama di kau ko? Itu ah, yang umah di gubuak, awak di gubuak tu, ha. Ayu, si Mar nan tingga di gubuak tu. Iyo. Ayu, itu kanak-kanak nampak di kau. Heeh. Dak salepel ga den di kau tu doh. Itu beda kasta jo, Wak. Urang bansaik model, lai tantu dari si Dinda tu bibit bobot dek gati tu. Tu lah, Pak. Tanyolah dulu inyo. Salepel dinyo tu, bia lai turuik. Wah, pulang lah kau lai. Manga ka naiak namo pulang lah kaki tu, ado ka balai, antah bali cincin aki, apo kau cincin aki ado hilang. Aki ado duit anak mantan pulang. Ah, pulang kau kira jangak jo kau, ampek lo. Hah. Kau makan-akan den kecek anak, ndak bakicuah anak den kiro. Ha, manga kau siko? Eh, Adang. Adang-adang, duduak cako laki lo di lapau. Baduo lo lai. Ah, anu sek lo. Awih, awih. Ha, awih siko. Nan jadi kau pulang kini. Duduak di siko. Kau longkai kapalo den siko. Mano kapalo? Mamak kau ko. Ni aku duduak baru. Pulang kini. Eh, Mak. Sia ang ko? Mamak-mamak ang ka den. Ko paja ko, duduak jo anak si Mar siko, cek. Eh, tantu di kau jo anak si Mar ko, malu den jo urang kampuang sadonyo di kau ko. Siko anu sanda salepel jo wak di kau ko doh. Ni urang cinta, Bang. Cinta-cinta. Kanyo apo kau dicinta tu? Yo mati den dek, nak mau mak dek mati. Pulang, pulang, pulang. Lalu nak mah. Nggelenjek kau siko. Pulang kau kini. Jan, basan salam kau. Pulang kau kini. Basuah tangan kau tujuah kali jo kasiak bagolek tantu di kau. Honyong kau. Emang baa bana den, Mak? Hino bana den, Mak, tu, Mak, tu, Mak, Mak, ka den. Eleh, nakan-nakan den, jan nan gaduah-gaduah jo lai. Aden tu sayang ka inyo, Mak. Sayang-sayang ka siang, lai tabali diang badak, eh. Nyo bali ameh saminggu diang tu mah. Lai tabali diang tacukuik diang saminggu. Kalau badak bareh tabali dek inyo, Mak. Tabali hiduik ang, eh, cangko ko duduak tangah hari tagak siko, duduak di lapau. Amak ang tu ka tunggik ka sawah tu mancari untuang makanan tiok hari. Kanakan den lo gaduah-gaduah. Lah, sahingga ko katai jan gaduah-gaduah jo kanakan den. Itu ngari ang. Yo, Mak. Kama Mak lai ko? Amak-amak jo ka den baru siang den. Wayu we. Mentang-mentang den ndak bapunyo, model iko bana urang ka den. Dek, dek, pulang wak mah. Ocehan ka mak. Dek lah. Mak. Mak. Ah, namonyo ko ha, mangajuik-ngajuik den yo. Udah je ya, urang. Dia urang baa cak ang ko? Tu ah, di lapau dia ya urang. Manganyo dia gak urang? Entah. Manganyo situ? Ma tahu Yuang sampai sedih-sedih, eh. Oh, nak nangih nyo? Ha-ah. Sia nan magek nampak di Buyuang? Oh, nyo gadang, sagadang sumpik, eh. Sagadang sumpik? Sumpik karuang? Nan gadang untuak panyabik umpuik tu nampak diang? Iyo. Eh, sia lo lah di lapau tu namonyo, eh. Iyolah, den pai lo. Yuang pai main deh. Yo lelok deh. Deh. Alah, iduik mah deko mambuek malu lo di kampuang. Lu nak mambuek kandak indak ni di sinan tu, yo. Turuik ikin mah. Aku mah nyo. Dari ma ang? Di lapau tadi. Dek a mah dek tu ang? Dek a lah nak den namo iko, eh. Ngawang pulang untuak pajaketek bendo tadi, saik ka manjo pai lala mintak pitih ka den, kalau takama namo, eh. Baa cek den tanyoan, baa cek, eh. Pas bana paca aku, ah. Ah, nan pas-pas tu. Nimar, tolong ajai anak Nimar senek. Oh, main ngapok bulek, bulek kecik buyuang tadi. Apo tu, mah? Apo cek Nimar, ceh? Eh, tantu di Nimar, anak Nimar tu, ah. Kanakan den digaduah-gaduah, he. Awak tu ndak salevel do Nimar. Ndak salevel, eh, tantu di Nimar ayahnyo gai tu, bapangkek tinggi ayah tu mah. Ko Nimar manununggi ka sawahnyo. Kanak anak Nimar tu, ah, gagaduah jo kanakan den. Tunggu, tunggu, apo ndak salevel-salevel mah tantu a namo ko? Ah, jo kecek Nimar baru. Anak Nimar tu, tu lo ajaib, kecek ang inyo beko. Dia gagaduah jo kanakan dia lai. Aden tahu. Awak tu ndak salevel doh. Aden tu tantu bibit bobok Nimar, ah, bibit bobok Nimar. Ah, bibit bobok den sabanyak lah tu, bibit bobok den. Apo yang banyak lah, ah, namo manununggi ka sawahnyo. Nah, tantu we anu itu doh. Kan samo jo den doh. Lah, kecek ang anak Nimar beko. Gaduah jo kanakan den. Den takah batuan ah muncuang jo ka den jo. Deh, teh lontong ado karupuak deh jo lai sumbarang muncuang jo tu ngecek. Yo, deh, teh karupuak nak, anak contoh deh kau. Umah kau, eh, cangko kau, ah. Umah den pado kau tu tingkek tigo. Mamo ka samo jo den. Congkok ko bana umah den, den bisa lalok lamak. Yo bisa lamak, ndak level ado Mar, ndak level. Lah samo Jojo doh. Lalok lamak dek umah rancak, utang banyak ka kau nu eh. Utang banyak, juragan ni kau ko, toke jawi le tantu di kau. Oh, ari kau manyunyung ge ka sawah ko kajo kau nyo. Manyombong bana jo ampak den mah. Ndak ado sombong dek kau, fakta den sabuik dek kau ko. Yo dah, ko pinang lah banyak dah, bilo ka dah japuik ko. Yo, anggota lah nanti lo ka muik ah. Ayo dah, ayo dah. Panak tibo lo dah. Pipi, dengarin kakak dulu ah. Baa kak ko? Masa iya Adang itu adek diberang-beranginnyo? Manga sia tu? Adang itu ah. Kakak dimarah-marahinyo samo Adang itu ah. Adek bangih-bangihnyo. Iya, kakak duduk-duduk samo abang itu ah, samo anak Ni Mar tu ah. Masa iya kakak diberang-beranginnyo? Bialah salasaian dulu. Siko lah kakak deh. Ya, kakak nggak mau dimarah-marahin gitu doh. Adang. Nah. Iya. Baa cek Jo nak takatuan ajo main ini nino den Jo. Apo tu Madang? Heboh-heboh jo tadi-tadi tadanga. Iko tanah si Mar ko ah. Manga den? Manga-manga je kau. Anak kau ndak salempar jo den doh, cek den. Dari tadi aden nyo injak-injak abisan den ko, baa bana den ko. Anak kau tu ndak salempar jo kanakan den doh, ha. Contoh ni tan tu ah. Nasi Dinda kareh jo nyo jo si anu. Malu buat di urang. Malu buat di urang caliak, urang lah sabalik caliak ah. Anak kali malu anu mo eh. Malu labiah. Rumah dakek pasa lah. Kalau ado jo si Mar ko. Bisa urang kayo jo urang bansaik, nyo urang bansaik. Ndak bisa, ndak salevel. Kau tu bansaik dek tantu di kau. Ndak buliah model tu, Madang. Awak samo sadolahnyo. Ndak cuntuh ndo tan, kau jo anak si Mar jo, ah, ndak ka iduik doh kanakan wak. Jo wak ka dibalin badak jo nyo gai, ah. Yo bansaik. Jo nyo diagiah gai nasi namo anak kanakan wak. Bantuak anak den ndak pandai karajo, bantuak emang. Apo karajo anak kau, mangangkang di lapau tu nyo, ha. Yo ndak usah lah buik-buik model tu, bansaik kayo tu. Yo di ateh dunia yo model tu, ado nan bansaik, ado nan kayo. Dangan tu. Apo nan didangan di kau? Rasaki yo ado nyo doh, kalau nikah isuak ado rasaki. Ndak bisa. Kanakan ndak bisa jo bansaik doh. Mentang-mentang urang bansaik jo urang bansaik lawan eh. Nan jaleh lai tantu di kau. Anak kau tu ndak sapadan jo kanakan den doh. Ko ayah ni kau, ko lah kapayahan kau tu ke sampai lo ayah kau. Ko kau anak kau nyo, kau bajuari ka saurang nyo jo kanakan den diagiah makan. Ha, badaknyo gai, bajunyo gai, nyo bali baju tiap minggu di kau tu, ko ameh, paling indak sameh sakaik mambali ameh. Alah, tu Madang, kalau jodoh tu, yo, kalau itu jodoh, yo, baa dah, baa lai. Yo, kalau dipasuan lah jo urang kayo beko. Tanian nyo anak deh. Tindih nah iduik deh nampak, eh. Yo, ndak usah lah, kadai-kadai model tu. Namuah tu, Bak. Ah, tu si Mar masak dari gubuak tu, ah, rancak kan tu doh. Iyo, deh, rancak tu doh, untuak si Dinda tu doh. Iyo. Anak jo ayah samo. Kau lah tantu di kau. Cari urang nan bapangkek sini. Yang bapiti, yang pangkek indak ah, lah level doh. Iko ah, ko bajuari ka saurang, nyo ndak ado salevel jo awak di kau ko doh. Iyo, jo apo kanak-kanak bak bisuak ko diagiah makan. Yo kasiak diagiah, eh. Ado dah basalahan di kau doh. Bansaik jo kayo ndak ado salevel doh. Awak den doh, ha, kasa ko nan lapeh ka den. Ah, kasa nan lapeh. Carito awak alun salasai tadi lai. Yo, siko pun dia, pai ko bataguah rumah urang ko luar. Tanang lah, Dang. Madang mamak urang siko. Yo, untuak jodoh anak tu. Yo, kalau lah jodohnyo, baa lai jan di kareh-kareh bana. Kalau tu adangan tu, ah. Beko taniayo dek nyo, Dang. Batanang kalau jo si Mar ko bosan, namuah batanang den doh. Namuah doh, Bak. Ndak bisa si anak si Mar samo Dinda doh, Bak. Inyo kismin, Bak. Jo den ni rancak lai, Bak. Den suko ka inyo, Bak. Apo cek kau suko ka ari, asa kanakan den ni den tagah di kau tu, ah. Jo anak si Mar lo di kau. Yo tu lah, Madang. Yo awak ndak buliah mamandang randah urang doh. Kalau di dunia tu mah, roda baputa kecek urang. Jadi, nan kayo, yo jan dipandang kayo, yang bansaik jan dipandang bansaik, yo. Kito ko rato sadolah. Di Tuhan kito rato sadolah. Ndak ado beda-beda doh. Wah, kau ko mancuci malu den, eh, kau ko, bah. Kau dengan cucu kau ko doh. Kau ko mangangkang jo kami, ah. Nak boh batua dah. Awak baduo lah dah, nah. Kana urang gaek dah, awak lagi dia. Urang gaek, urang gaek, ah, ni kecek ni di kelega kecek ni. Oh, sancak kecek urang gaek, urang gaek. Tapi Ba, Kak, manangih-nangih yo? Iyo, Kak, kamu samo abang itu. Saba, kok jodoh tu pasti ado isuaknyo. Iyo, Adang itu, masa iyo dimarah-marahinyo kakak. Dia kak ndak cocok doh. Kini kak, anak Nimar lah samo Nila, anak Mak Dang. Hah? Masa iya? Tadi dia bilang sama kakak dia cinta sama kakak. Masa iya kayak gitu langsung mau sama Nila? Kecantikan kakak pada Nila. Ih, masa iya sih, Papi nih? Ih, Papi nih. Ni paniang kapalo dek anak manjo ni. Tu baa lah. Ndak picayo abang tu, ndak balah ado adek mah. Ih, jan galak, Bang. Dak lah. Inyo, aku grogi, Bang, ya Allah. Lala. Jangan berang, Mak. Tadi, Abak, tumbuh abak. Pulang lah kau lai. Manjangah ajo lah jam bara hari kau ko. Ya, pulang, Pak. Nah, iya si Rinda manga. Nah, iya. Ya, aja lah, dan jijok lah. Balik aja. Oi, manga masuk kau? Ayo, la ilaha illallah. Ha, bangih dia macam. Dalam presi bapak tu bangih. Nyo, cubo kanakam dia tu. Ha. Oh, gadang. Rasa gadang sapi. Gadang urang nyo bule. Dia masalah lah, Rin. Jangan, jangan, jangan. Ada lah, kau dah main betul. Pandai gitu. Wow. Usaha lah. Yo kini Ah, kecewa. Si anak Nimar tu samo Nila. Yo. Yo. Yo, kini ya, anak Nimar lah. Abang, hello.